Naimbagal daw. Kanito yung amin. Pagyamanan kani Apo Diyos, si parabon na, ta tuloy-tuloy. Nga makarami tayo ti videos, and then maisuro tayo dito, maadal tayo dito yung Heidelberg Catechism. And then pagyamanan met, kadagiti aming mang subsubaybay, and then mang buyat na kita nga videos. Kadwa nga makiinadal. Salamat unay ni Apo Diyos kadipay, tiba tuloy nga tumulong, mang bendisyon kanya tayo. And then, hopefully, kanayin tayo nga i-share kadagiti mitado mga padat tinamati para ti panakikadwa damit nga agadal tayo. Tiday tayo nga patyan. Nagiti una nga namati, or timako na, the Heidelberg Catechism, nga rinumar idi 1563 AD. Kaya't ituloy tayo nga adalin tatang, dahito nga kinamanagbasol ti tao o kina total depraved ti tao. Iti question number 6, inga na iti number 8. So, the question number 6, kat, did God created man thus weakened and perverse? Pinarsuwa ba talaga ni Apo Diyos ti taon nga talaga nga si babasol? Ken awam kainan nga talaga nga mangaramid iti nasayaat. So, ti sumbat na iti daytoy, no. Saan? But God created man good and after his own image, that is in righteousness and true holiness, that he might rightly know God, his creator, heartily love him, and live with him in eternal blessedness to praise and glorify him. So, no iti salutsod nga pinarswa ba talaga ni Apo Diyos di taong si babasol and managbasol, and then naisina kanya na, awan ti kainan ng mga ramit talaga iji nasayaat. Empty sungbat na, saan? Tanukitan tayo, no apay nga saan? No, nga makuna. Iti Genesis chapter 1, verse 31, kailaeng, kahit makita tayo, iti daytoy, kunana, God saw all that he had made. So, and it was very good indeed. Evening came, and then morning, the sixth day. So, ano katanday ko na, kinita ti Diyos, dagiti amin, nga inaramid na. Ket napalalo ti ragsak na. So, hindi nakita ni Apo Diyos, amin nga pinarsuan na pati tao iti dayto, hindi makita na, naragsakan talaga ni Apo Diyos. Naragsak ni Apo Diyos. So, nung makita tayo, saan nga pinarsuan ni Apo Diyos, di tao nga si babasol. Nulikat pinarsuan na nga nagsayaat. Tanukitan tayo pa, nga ampay nga maibaga nga talaga nga nagsayaat. Kasi itituloy na iti dayto nga sumbat, but God created man good and after his own image. No makita tayo, pinarsuan ni Apo Diyos, ti tao nga mayat talaga mit, good, perfect, kompleto, after his own image. Ngakas, naibasar, kinaholi, kinasaya at talaga ni Apo Diyos. Genesis 1, verse 26, ingano iti 27, iti verse 26, then God said, let us make man in our image, according to our likeness. They will rule the fish of the sea, and the birds of the sky, the livestock, and the whole earth, and the creatures that crawl on the earth. Kalpasan na kinuna ti Diyos, ita aramiden tayo ti tao, umasping danto kada tayo. Ket kalanglang nga tayo ida. So, nukitan tayo, pinarso ni Apo Diyos ti tao, nga iti imahen ni Apo Diyos, or ti kinaholy, kinadjust ni Apo Diyos, yun ibasaran na, di kinasasino ni Apo Diyos nga nalinteg, tinagbasaran na. Iji kinarnatayo nga awan kanya na tibasol, according to likeness talaga ni Apo Diyos. Saan nga pinarso, saan nga sinadyang pinarso at nga si babasol? No. Pinarso ni Apo Diyos nga agsaya at di tao. And then ituloy na pa 27. So God created man in his own image, he created him. In the image of God, he created them, male and female. Tikas ta pinarswa ti Diyos, ti tao, akalanglangana, pinarswa na ida, lalaki ken, babae. No makita tayo ti daytoy, naulit ti baga ni Apo Diyos, nga paraswain tayo, kas kalanglanga, and then, pinarswa na nga talaga.
nga kas iti image ni Apo Dios na sayaat talaga good based iti image ni Apo Dios and makaparagsak kani Apo Dios iti verse 21. Ngem iti tuloy na dito yung asumbat, that is anya ba diya nga image and ang good and that image ni Apo Dios, that is in righteousness kina righteous kina pudno o di right talaga nga awang kanyan ti basul, holiness na dito yung nakargan through holiness nga makuna pudno nga talagang linteg, that he might rightly know God his creator, heartily love him and live with him in eternal blessedness to praise and glorify him. No kitan tayo di pa ng paraswa ni Apo Dios. Saan na nga pinaraswa tao tap nga si babasol. No di kat pinaraswa na nga kasmen nato iti his own image. 2 Corinthians 3 verse 18. We all with unveiled faces are looking as in a mirror at the glory of the Lord. So, and are being transformed into the same image from glory to glory. This is from the Lord who is the Spirit. So, no kitan tayo iti daytoy, di unveiled nga kunanay, di lukan na ngarod. Datayo amin nga awan abong tirupa na, ipakita tayo ti dayag ti Apo. So, ti ibagan da ito, iti makaberan, so da, iti kaugalyan da iti da ita, daway, kaberan da, nga mangilemeng, iti langada. Ngem, saan nga mailemen, iti dayag ni Apo Dios, iti tao, iti pinaswa na palaeng. Ngarod, iti nabaliwan tiyo, kas pagaitan ti Holy Spirit, maipakita diya nga dayag ni Apo Dios, glory ni Apo Dios, iji tao na. Saan nga dayaw ti tao, no di kat dayaw ni Apo Dios. Ipakita tayo ti dayag ti Apo. Balbaliwan tayo, day tamit laing adayag. Balbaliwan na tayo, day tamit laing adayag, nga agapu ti Apo, nga isu ti Espiritu, tapno umasping tayo kenkwana, iti naranranyag pay adayag. So, nung makita tayo, ginaranyag, nga ko na, dayag, glory to glory, nga mako na, agapulaing ka ni Apo Dios diyay, and then diyay, nga dayag ni Apo Dios, kat isut makita, iji tao, no, kitan tayo talaga sarili tayo, perfect, awan tayo ibaga tayo nagsaya at talaga tingkasa ni Apo Dios nga ng parswa. Colossians 3 verse 10, and have put on a new self, you are being renewed in knowledge according to the image of your Creator. Kat ikawes yun ti baro a kinatao, dahito ti baro a tao a kanayon ang mapapabaro. Tapno umasping iti Diyos, anamarspaken kwa ken ket na anay ti panakaamuyo ken kwa na. So, di napabaro, nga umasping kini Apo Diyos. Di talagang kahit ni Apo Diyos, di self, nga kas, andan panakaamu, knowledge, nga mangamamu talaga kani Apo Diyos. No, si asino ni Apo Diyos. Sangket kiti nga di pagay at tao. And then Ephesians 4 verse 24. And to put on the new self, and the one created according to God's likeness, in righteousness and impurity of the truth. Masapul nga agbalin kay abaro at tao a pinarswa ti Diyos nga umasping kenkwana, ket maipakita daytoy itinalinteg ken nasantuan a panagbiag. Di disenyo ni Apo Dios iti tao Ngano kitan tayo talaga ti disenyo ni Apo Dios iti tao. Iti dayti nga sungbat panang parswa ni Apo Dios iti nga sungbat na God created man good and after his own image. Anya diya nga image and then good, that is righteousness through holiness, that he might rightly know his Creator, heartily love him, and live with him in eternal blessedness, to praise and glorify him. Di purpose talaga ni Apo Dios nga nang parswa ijay tao, nang aramid ijay tao. Sa angket di nga pinarswa na nga si babasol no, nagsaya at actually pinarswa ni Apo Dios at tao. Iti number 7 nga sulod-sud. Question number 7. From where then does this depraved nature of man come? Sa dinungarod, tinagapuan na ito'y.
nga kinamanagbasol ti tao, nature ti tao nga managbasol, si babasol, nagapon na padihay. And that is sumbat, from the fall and disobedience of our first parents, Adam and Eve, in paradise, whereby our nature becomes so corrupt that we are all conceived and born in sin. Sa din nagapon na, nga po iti pinagbasol ti tao, disobedience da kani Apo Dios. Ito disobedience da kani Apo Dios, da Adam kani Eve. Siyempre, iti hul nga chapter 3, iti Genesis, ilawlawag na no kas ano nga na-deceive ni Eva, ni Eve, iti uleg. And then, no kas ano na talaga nga nagbasol, iti verse 6, verse 7, verse 8. Nagbasol dan, iproklaman, ti dusa da ni Adam, ni Eve, and then di uleg, ibagano niya talaga dusa, and then nairaman, amin nga tatao. So, no iti Romans chapter 5 verse 12 kunan. Therefore, just as sin entered the world through one man nga makuna, and death through sin in this way death is spread to all people because all sinned. Babaen ti may sa taon ni Adam, imay ti basol dito'y lubong. So, nagapan na, gimapo ni Adam. Siyempre, maawatan tayo nga, lalaki talaga gusto makipasa iti basol. Ngem, di babae iti mo na nga sulisog, and nagbasol ni Adam nga imo na nga pinarso ni Apo Diyos, amin nga sang katauan, i-represent ti may sang lalaki, tao ni Adam, ket nagbasol, uray ni Eva, nga nagapukin ni Adam, nagbasol. Amin nga mayanak, nga ianak ti lalaki, ket si babasol. Basta nagapuy ti lalaki, nga napan ti babae basol. Kat iti kuntuli na, imay met ti, babaen iti basol, imay met ti papatay. So, gapuy di basol, maisina talaga aminen ka ni Apo Diyos. Aminen, represent ni Adam, amin, ura ni Eva, amin, datiyo, kasali tiyo, nga maisina talaga ka ni Apo Diyos. Iti kasta, nagsaknap, naganak, nagpaadud kiti tao, ngem na isinalata kani Apo Dios itunggal tao. Iti kasta nagsaknap ti patay intero alubo, intero sang katawan, agsipod ta nagbasol amin at tao. Gapo iti basol na, no danak na maipas tuloy lata amin si babasol and in represent ni Adam nga imuna nagbasol. Romans chapter 5 verse 18. So then, as through one trespass, there is condemnation for everyone. Ni Adam, ngagima po. So also through one righteous act, there is justification leading to life for everyone. Ngarod, kas iti panakadusa ti sang katauan, gapu iti basol ti may sa tao ni Adam, kas tamet ti panakapakawan, ken panakaited ti biyag, kadag iti amin a tao, gapu iti nalinteg nga aramid, na justification gapu kani Hesus Kristo. So, biyag nga agnanayon yung pa ni Hesus Kristo, ngem panakaisina kani Apo Diyos, death nga agnanayon, ti impay ni Adam. Iti verse 19, for just as through one man disobedience, the many were made sinners, so also through one man's obedience, the many will be made righteous. Kas panagbalin, ang managbasol ti sang katawan, kaput ti managsukit ti may sa tao ni Adam, kas tantumet ti panakapalinteg dagiti tao iti matang ti Dios, kaput iti panagtulnog iti may sa tao, ani Hesus Kristo. Panamati ka ni Hesus Kristo, nga isunat talagamet ti gumapo nga mapalinteg tayo. Siyempre, kasalit tayo, iti nagbasol, ani Anan. So, iti sungbat na, whereby our nature becomes so corrupt that we are all conceived and born in sin. Kunan mismo ni David, it is Psalm 51 verse 5. Indeed, I was guilty. When I was born, I was sinful. When my mother conceived me. Adtoy na ipasngayak iti kinadakes. Ket iti basol na inawak. So, amin nga yanak ti lalaki o nadumay bagada putot ti lalaki
ngem anak lalaki, kaputa lalaki ti nangipas, hindi babae. Kaya't, iti may conceive, maisikog, siya basol diay. Ngem ni Hesus Kristo, syempre, maawatan tayo. Isunaket saan nga anak ti lalaki, no di ket anak ni Apo Diyos. So iti sungbat, from where, then, does this depraved nature of mankind come? From the fall and disobedience of our first parents, Adam and Eve, in paradise, whereby our nature becomes so corrupt that we are all conceived and born in sin. Iti number 8. Iti dito nga Heidelberg Catechism. Iti and pala nga topic nga man's misery. But are we so depraved that we are completely incapable of any good and prone to all evil? So, tisalutsud. So, but we are so depraved. Talaga nga si babasol tayo. We are completely incapable. Saan tayo talaga nga kayan ba nga agaramid iti naimbag? Ken talaga nga no ada aramiden tayo ket dakes, basol, from tayo talaga ba iti all nga evilness? Isong bat, iti dito yung katikisim ket kunana, yes, unless we are born again by the Holy Spirit. From tayo talaga iti basol, incapable tayo talaga nga agaramid iti nasayaat. Gapu iti kinaman nagbasol tayo. Ngem, unless we are born by the Spirit of God. Iti sumbat na pero yes. Iti Genesis 6 verse 5, when the Lord saw that woman wickedness was widespread on the earth, and that every inclination of the human mind was nothing but evil all the time. Nakita ni Yahweh, nalabesen ti kinadakis sa kita tao itinaga, ket binig a kinadakis ti pampanunutin da. Napuno talaga, no kunatiyo, nga no dati yung mga aramid tinasayaat, malamang dakis talaga ni aramiden tayo. And then ti tao, natural nga tao, talagang agaramid iti dakis diay. Ure no kuna nga ipatas ng agaramid tinasayaat, ngem saan ti yung kaya. Tako markaro kitni nga agaramid tiyo iti dakis. Siyempre, malamang, iti ko natin yung tao, nasaya at naramid tayo, mayat yung pakita tayo. Ngam ni Apo Diyos, ti mga ibaga, no kitan tayo, ni Apo Diyos, when the Lord saw that human wickedness was widespread on the earth, ni Apo Diyos, may gusto mangkita, kanya tayo si basol, o nagaramid tayo talaga, iti saan nga nasayaat. And then to Isaiah 53 verse 6, we all went astray like a sheep. We all have turned to our own way. And the Lord has punished him from the iniquity of us all. Mayarig tayo amin, iti karnero, anapukaw. Nagturong iti tunggal maesta, iti kinay kayat na. Ngem impabaklay ti Apo ken kuana ti dusa ang maipatay kuma kada tayo. No datayong kuana tayo nga tatao. Gapo ije nga kinaman nagpasol. Talagang niya dayo tayo ken ni Apo Dios. Ni Apo Dios ti mga ramid iti wagas nang paay iti wagas babaeng ken ni Hesus Kristo tapno maisubli tayo kanyana. No kuana tayo nga datayo ti kusang mapang ken ni Apo Dios saan nga mabalin? Billion years nga palabas. Matay tayo. Saan tayo talaga nga mapan ka ni Apo Diyos? Ngam ni Apo Diyos ti mga ibaga, nga alanda tayo ta mapan ka kuana. Parabod ni Apo Diyos, kanya tayo. Ket diyan ti may nga pinakamaya, nga inaramid ni Apo Diyos. Nga dati pinanis na, nga ni Hesus Kristo, for the iniquity of us all. Para kada tayo. Amin. Gapo, kanya po tayo nga Hesus Kristo. So, tisungbat, ti daytoy. But are we so depraved that we are completely incapable? Talagang awan talaga ti pulos marami tayo. Sayaat, good, and prone to evil. Marami talaga ti dakes, ti sumbat. When? Yes. So, awan talaga ti mabaling i-counterpart tayo, ipaset tayo. Iti panakaisalakan. Nulikat. May isang one-sided talaga. Aramid ni Apo Diyos. Amin. Tap nagkasakit isalakan na tayo. So, tituloy na, unless we are born again
by the Spirit of God. Sigat iti John chapter 3. Iti verse 5, Jesus answered, "Truly, I tell you, unless someone is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God." Ibaga kang katipod no isumbat ni Jesus, awan ti makastrek iti pagarian ti Dios, malaksid no mayanak iti danum ken iti Espiritu. Iti verse 6, "Whatever is born of the flesh is flesh, and whatever is born of the Spirit is Spirit." Ti tao nga ipas nga ti tao, ket ti tao ipas nga na ti tao, ket ti Espiritu ipas nga na ti Espiritu. So iti dayto no kitan tayo. Ni Hesus Kristo mismo mga ibagbaga ngano saan nga ma-reborn again di tao, saan na nga kaya maaramid tinasayaat, maaramid ti makaparagsakan ni Apo Dios, nagbalin nga kasmay natop ti kahit ni Apo Dios. Ti regeneration ket importante launay. Ket isu ti trabaho ti Holy Spirit nga ikanda tayo iti biag nga awan patinggana. Natay tayo na isina ka ni Apo Dios. Awan pulos ti kaya tayo nga mang aramid tinasayaat. Ngayon gapu ka ni ti Holy Spirit ni Apo Dios, ket i-regenerate na tayo, manipod iti panakatay, panakaisina ka ni Apo Dios, tapno ipanda tayo kani Apo Dios. Manipod iti sipnget, alain da tayo, ket ti Holy Spirit ta ipanda tayo iti lawag ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So ti maibaga, whatever is born of the Spirit is Spirit. Iti dayto ket adu dagiti arguments about iti water. Ngano dadto makat ibagada nga water baptism saan? Diya nga water ket no basaen tayo iti Old Testament. Adalin tayo iti Old Testament ket cleansing ti isuro na. And then ti Holy Spirit nga agtaeng iti tao, mang reborn iti tao ket talaga linisan na iti amin nga kinamanagbasol gapu iti parabor ni Apo Dios. Tapno jeme sa nga tao ket ti makita ti glory ni Apo Dios, dayag ni Apo Dios kanya tayo. Nagsaya at dito katrabaho ti Holy Spirit nga agpaay kanya tayo nga tao. So it is sumbat. But are we so depraved that we are completely incapable for any good and prone to all evil? Yes. Ngem no na reborn tayo, tiyempo tayo nga agaramid met iti nasayaat. Kaya tayo nga makaaramid iti good, and then saan tayo nga prone iti basul. Kasi adan yung Holy Spirit nga tumulong kanya tayo. Iti simple nga makuna. Kanayon nga usaren. No apay nga agtaraop di kawitan, when takawitan. Saan nga agtaraop takno agbalin nga kawitan. Saan nga agtaul di aso tapno agbalin nga aso, no diket agtaul di aso, when taaso. No natay, di may nga tao, talaga nga aramidan na tidak, no naisina ka ni Apo Dios, agaramid itin saan nga nasaya at when ta naisina ka ni Apo Dios. No aramidan na laeng, no aramidan na, di maikontra, or pagayet ti bagina, when taawan isuna ka ni Apo Dios. Ngem no isunan, ket in transfer ni Apo Dios, in reborn ni Apo Dios, in regenerate ti Holy Spirit, ta impanay ti pamilya ni Apo Dios, di dapat tao nga adan iti ayan ni Apo Dios agbiag kas may natup dapat iti kayat laeng ni Apo Dios. Saan nga dapat nga agaramid ijay mapan ket nga agaramid iti basol. Agaramid dapat inuan niya di makaparagsak ni Apo Dios. Ti ibaga tayo, kaya tayo ba nga sarili tayo nga aramidan di makaparagsak ni Apo Dios? No. Kasi ti Holy Spirit ti tumulong kanya tayo tapno maaramid tayo. Saan nga sarili tayo di nga aramidan? No di kat ni Apo Dios usto nga aming ibaga, sunapay tumulong kanya tayo, mang paramid kanya tayo, tapno maaramid kas may natup ijay pagayatan na. Uray pay, amin nga aramidan tayo, ministry tayo itatang laway. Saan tayo nga maaramid di kusa tayo kabailan, no di kat yung Holy Spirit, ti tumulong kanya tayo, tapno agbalin nga nabaligi. Awan Apolos, ti pagpanakkel ti tao, tapno isidir tayo kanya Apo Dios, no kas ano tayo nagtrabaho, nagserbi. Kasi ni Apo Dios mismo agtrabaho kanya tayo nalaus unay naramid ni Apo Dios in compared no nyaman adaman basit nga maaramid tayo pa nga nasayaat kasi adayo iji kinaimbag talaga ni Apo Dios i parabor ni Apo Dios kanya tayo. So gapo iji nga parabor dapat tayo nagagit tayo nga agserbi ka ni Apo Dios mangaramid ti pagayatan ni Apo Dios mang ammo
ito yung biyag nga agnanayon babaeng kanaputo yung Hesus Kristo. Isu dapat dadalin tiyo amuen tiyo isu ti ibiyag tiyo na tiyo nga tattao nga gapu ije parabor ni Apo Dios kanya tayo. Salamat dunay tunggal maysa. And then naadal tayo about iti manipud number 6 nga saludsod gani iti number 8 nga saludsod iti nga man's misery kat itulit manen nga dalan di sumarsarono. Madayo unay ni Apo Dios.